txiv. Txiv es tsis tau tso plig es. Tsis tau. Tsis tau tso plig es no nej txawm lam mus lawm ces mam ho rov qab los tso. Phauj, kuv thaij koj, koj puas hais lus rau peb txiv os, peb niam nkawd? Txiv niam, hnub no wb los txog ntawm phauj es Paj Xyum lawv os, es wb los nyob hauv phauj Paj Xyum lawv lub tsev os, wb thaij qhov movie rau nej saib, tus no yog phauj Paj Xyum, yog tus muam. Yog li es no tub, koj sim saib kuv saib, thaum kuv tuaj xyuas nej kuv tuaj pom koj ntshe nim no koj rov qab pom kuv koj tsis paub kuv lauj. Tsis zoo li qhov qub, los laus li los nim no kuv ua tsis tau dab tsi li os, nim no mas nej mus deb deb lawm, kuv tsis pom nej kiag li, kuv nco nco nyab neb cuag dab tsi li os tub. Kuv nco nco neb cuag dab tsi, nej lawm los nej tsis hais kuv li, nej cia li lawm nej xwb nej tsis hais li. Niam Suav txais no, niam Suav txais thiaj tuaj pom nej mus, niam Suav txais los niam Suav txais thiaj tuaj tham tham qhia kuv, kuv thiaj paub tias yog nej mus lawm no xwb os. Es mus es puas nco txog phauj thiab los tsis nco lawm? Phauj nco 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 nej sawv nraim hauv lub siab koj txiv thiab nyab neb mas kuv tuaj kuv niam tuaj nrog nej nyob li npau suav xwb. Kuv los kuv niam xav tau tias kuv cas hais neb tias tsis tau ntaub ntawv, lawv tsis pub tuaj nyob ntev, kuv mus, mus ho yog kuv ua tau npam zoo zoo no ces kuv mam rov qab tuaj nrog nej nyob, kuv mam tuaj nrog nej nyob nyab no. Cas los lawm tias txawm tsis tau tuaj xyuas nej li, nej twb ho mus dua lwm teb chaws thiab es tag nrho sim neej tsis pom nej sawv daws li os. Es nej puas nco txog phauj thiab no nej tsis nco lawm? Nim no tshuav phauj ib leeg nkaus nkaus xwb, koj txiv los tsis nyob thiab ces ntshe tshuav phauj xwb ces phauj nyob teb chaws no phauj dev nqos ntuj xwb, tsis muaj ib tug nyuag txheeb ze tuaj xyuas phauj ib nyuag zaus li os. Es saib puas yog nco phauj no ces no ho hais tuaj txog phauj thiab ho hais tej lo lus tuaj txog rau phauj thiab kom phauj ho zoo siab me ntsis os. Phauj hais txog koj txiv nej mas phauj quaj zuj zus xwb tiag. Peb los yeej tsis muaj phauj li os phauj. No tias koj txiv tsis nyob no mas kuv niam quaj quaj kuv, kuv niam quaj quaj kuv niam nyab Tsab Lis tuaj hais tias phauj koj twb laus laus lawm koj txhob quaj quaj na. Kuv tuaj, nyab Tsab Lis no hnov niam Suav hais rau nyab Tsab Lis los hais qhia kuv, kuv quaj quaj nyab tias koj txhob quaj quaj no, phauj Suav tias kom kuv los qhia koj no kuv qhia koj xwb no koj txhob quaj quaj no. Yeej tuaj lawm tiag tiag li no, lawv tsis hais tuaj no xyov yog leej twg ho hais phauj Suav hnov ces phauj Suav ho hais los qhia koj no. Mas kuv nco nej cuag dab tsi li, nco nco koj txiv thiab nyab neb es tuaj pom nej nyuag pliag rau ntawm nej tsev, muab nej lub tsev xav ua txij ntxaws rau hauv lub siab, ua lus qab taws rau lub siab li ua npau suav xwb na. Kuv tseem nco nej cuag dab tsi li, kuv tseem tsis tau ua, kuv tseem tsis tau tuag tshuav kuv xwb. Kuv tsis txawj hais lus lawm os, kuv hais lus kuv toob toob lawm ces kuv hais lus tom ntej tom qab ne. No kuv hais rau neb tias neb txiv tuag los tseem tshuav kuv thiab no, neb ho noog noog kuv thiab os, noog kuv thiab saib kuv nyob txog thaum twg li no ces neb hlub hlub kuv thiab na. Kuv twb pom neb, kuv hlub hlub neb, kuv hlub hlub neb tias no txiv nrog neb nyob los niam tsis nyob lawm tshuav txiv xwb neb, niam hlub hlub txiv, neb puas pub txiv mus txog rau teb chaws tid os, txiv tseem muab neb pov tseg thiab ntshe neb txom txom nyem thiab no. Es kuv kuj hlub hlub neb kawg thiab os nyab. Phauj tsis txawj hais li cas ces tsuav neb pom phauj es neb paub hais tias cas phauj laus laus li es phauj tsis zoo li qhov qub thaum tuaj xyuas nej lawm no. Neb hlub phauj thiab os, hlub phauj thiab phauj tsis txawj hais li cas li los rau neb li, nco nco cuag dab tsi los tsis pom qab hais li cas li. Kuv hais li no rau neb xwb os. Cov me nyuam los nej saib phauj es nej nco phauj thiab os. Phauj hais li no xwb na mog. ces phauj tsis txawj hais li cas li, phauj tsuas yog hais qhov nyuag nco nco xwb, tsis txawj hais li cas qhia rau nej os. Es tsuav nej pom phauj lub niag ntsej muag tias no los laus li lawm tiag, noj los tsuas yog txawj noj xwb es yeej tsis txawj ua li lawm no, ua tsis tau ib yam dab tsi li. Nyob li tus me nyuam yaus no, lawv pub li cas los, tub nyab lawv pub li cas los noj li cas xwb, yeej ua tsis tau ib pluag noj li no mog. Twg twg tuaj txog phauj los yog lam tuaj pom phauj xwb, phauj yeej ua tsis tau ib pluag rau noj li no mog. Quaj phauj. Peb yog deb deb peb thiaj tsis tau tuaj pom koj phauj. Mas nyab, nej tsis tuaj pom kuv li tiag los kuv twb tsis pom nej thiab. Yog mas. Kuv twb tsis pom nej thiab, hnov lub moo xwb. Hnov moo tias yus niam muaj me nyab xeeb ntxwv, nyab xeeb leej xeeb ntxwv no los tej nyab tej nus los yus tsis pom, tej nyab tej nus tej me tub me nyuam me xeeb leej xeeb ntxwv los yeej tsis pom li. Yog mas. Hnov lub moo hais tias muaj no xwb, es yus twb tsis pom li. Kuv hais yus sim niag neej no es ua lub niag neej txom txom nyem es los ploj qab nqa ntais tsis muaj ib tug neej ib tug tsav li os nyab. Yog kawg mas. Kuv nco nco nco.